Carana Puang Allah Ta'ala mangatoro tu adele Puang Allah Ta'ala. Engka tau, Bu Pak, malasa, engka tau sogi, engka tau magala. Jangan kita, Bu Pak, menilai orang bahwa ai de nadele Puang Allah Ta'ala. Masa iyaro sogi iya maperri. Silada ka massumpaja, silada ka lo masigie, masa palla sanga, nalena tuli madising. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah subuh yang kami muliakan, alhamdulillah, kita telah melaksanakan sholat subuh secara berjamaah. Kita telah berzikir, kita juga telah berdoa, dan sebelum kita sholat subuh, kita melaksanakan sholat sunat. Oleh karena itu, hadirin yang kami muliakan, mudah-mudahan sininna ro pakkasiwiang denre purai jama, mudah-mudahan menjadi wasilah naweddingngi mupa napassalamaki Puang Allah Ta'ala lino, napassalamaki Puang Allah Ta'ala akhirat, insyaallahu ta'ala. Nah, hadirin yang kami muliakan, kalau saya ndak salah tanggala 31 Desember makkokkoe di, bettuanna matu ko wenniwi meloi mattaung baru tauwe. Kan seperti itu. Banyak saya lihat, Bu Pak, muncul perdebatan di kalangan umat Islam. Ada yang mengatakan bahwa sepikan malam tahun baru. Barang siapa yang memperingati tahun baru, berarti dia miskin akidah, dia miskin iman, dan lain sebagainya. Saya ingin katakan kepada kita semuanya, Bu Pak, iyaro tanggala 1 Januari, Kristengnge metto mengka jero pake. De'ga tapake di sellengnge. Ya, kutanaiki tanggala siaga makkokkoe? Tanggala siaga Hijriah makkokkoe, Pak? Kutanaiki jolo. Tanggal berapa Hijriah sekarang? Tanggal 7. Tisseng maneng ga? Iya, de nissengngi. Nah, karena itu, Bu Pak, saya sebenarnya mengambil kesimpulan bahwa begini. Ya, ko iya ero, Bu Pak, tanggal 1 Januari, tennia tanggalana Kristengnge, tapi tanggalana bangsa Indonesia. Itu. Artinya, ya, ko mattaung baru te matu, ko wenniwi de gaga salana. Iyami nasala ko pesta narkoba. Iyami nasala ko pesta miras. Iyami nasala, hadirin yang kami muliakan, kalau seks bebas. Iyami nasala, hadirin yang kami muliakan, pergaulan-pergaulan itu ikhtilat namanya. Ko massikkiri muki bana tu salama, tu milo doang, aga salana. Nah, mattarompe ni maga ni koi, maga senna patasan na ganggu mana tu matinroi ko iya, saya ndak setuju dengan itu. Ya, tapi selama suatu kebaikan yang kita pakai, tidak jadi masalah. Di Pinrang kemarin ada himbauan. Di Pinrang ada himbauan bahwa mulai hari ini sampai tanggal 5, prediksi cuaca itu ekstrim. Bettuanna bahaya di sekadaga mi papole. Iyana perlu dipikiriki, Bu Pak. Ini yang perlu kita pikirkan. Makkada ko pole angingnge aga ibaca. Ya ko pole lempai aga ibaca. Inilah yang perlu, hadirin yang kami muliakan, kita pikirkan. Saya ndak pro kepada siapa-siapa, saya ndak pro kepada Kristen, ndak pro, pokoknya kita harus berpikir sekarang. Bu Pak, pede lotu essoe, pede cappu umuruta. Tapaham moro? Makkeda anre gurutta Ibnu Athaillah dalam bukunya Tajul Arus, iyatu sitongenna ko 40 ni taung umuru'na tauwe, pamegaini je decetta. Maga na perlu pedecengi pemegei decetta, nasaba iyaro aga melo yonroi laoro, pede micawe ni. Ya ko witang ke yolongku koe, na de gaga yawana 40 koe. Ini kakak apa bang? Di bawahnya 30, tidak ada, di bawahnya 40, di atasnya semua 40. Coba gare. Ini engka 60 dan lain sebagainya. Inilah persoalan, Bu Pak, yang perlu kita pikirkan. Nah, ya ko mabbicara bahasa Arab tauwe, fi'il itu ada tiga. Ada namanya fi'il madhi, ada yang dinamakan fi'il mudhari, ada yang dinamakan fi'il amar. Fi'il madhi mengartikan waktu yang telah lalu, fi'il mudhari mengartikan sekarang atau akan datang. Fi'il amar itu kalau kata perintah, ya pa napigau engka pemerintah. Bu, Pak, waktu yang telah lalu. Inilah yang menjadi persoalan. Makkokko bu, Pak, tanggala 31 Desember e, aga kira-kira tapigau mappamula tanggala 1 Januari lettu essoe? Aga pura tapigau? Dan inilah nanti yang dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Massumpajang mokki ro, mappuasa mokki ko ramalangngi, makanja mo sipa'ta dalam sebagai, inilah bu, Pak, yang menjadi persoalan nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka kitta ya, aseng Irsyadul Ibad, Pak Guru biasa gurutta ko Kaballangang. Makkedai bu, Pak, ko lalenna kitta'e, salah satu ayat yang paling bahaya itu ketika Allah mengatakan, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Itu ayat paling bahaya katanya. Aga bettuanna? Nigi-nigi to pigau anu madeceng, ya riolo makkeda te pada rajanna kama-kamae. Tapi kan masih ada lagi benda yang paling kecil daripada kama-kama itu atom. Jadi, seandainya ada orang yang berbuat satu kebaikan seberat atom pun, Allah akan memperlihatkan, akan memberikan balasannya. Sebaliknya, kalau ada orang yang berbuat kesalahan, berbuat dosa sebesar, sekecil apapun, walaupun seberat atom, tidak kelihatan oleh kasat mata, pakai aga senna mikroskop itu nappa wedding rita, juga Allah akan mendatangkan bu, Pak, balasannya. Kira-kira bu, Pak, patana-tanaiwi gare aleta he. Makkeda Pangulutta Umar bin Khattab, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wazinuha qabla an tuzanu." Tarekeng-rekengngi bu, Pak, aleta sebelumna irekekki matu. Tatimbang-timbang aleta sebelumna itimbangki matu. Bettuanna tarekeng-rekeng amalata, tatimbang-timbang amalata kega mega. Iya ko mega bu, Pak, pappedecetta najata, alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi ko mega jata na decetta, magani. Apa mateki essoewe, abalatu. Iya ko mateki essoe bu, Pak, e, na mega jata na de naddampeng dosata Puang Allah Taala, tulle mo masessa laleng kiburu e ga? Tulle mo ga tama ranaka, hadirin yang kami muliakan. Inilah yang perlu kita ingat. Kita tidak usah mengoreksi orang lain, tapi diri kita pandai, harus ki pandai bu, Pak, koreksi. Maka tu to macca curita tena alena de nisseng mita alena. Ini yang perlu. Ini yang perlu sekali, hadirin yang kami muliakan. Apalagi wita bu, Pak, matengngi makkukue bahaya ladde. Engka tau ettana malasa de namelo mate. Ittani taja mate, de nami mate, Pak, liwa ladde lasanna. Engka to tau bu, Pak, weh, de gaga lasanna maneng katappa icidda bawang. Banyak yang terjadi begitu, Pak, di. Banyak yang terjadi. Di Pinrang. Mattaksiah ka bu, Pak, to. Anak kecil itu mati. Umurnya kelas 5 SD. Sempat saya tanyakan sama protokol, "Ka, apa sebabnya ini anak mati?" Bettuanna kan itu ko kamateng itu biasa engka passabarenna kecelakaan gaga ga. Makkedani, "Ustaz, menurut keterangan dokter anak ini meninggal dunia gara-gara jantung. Jantungengngi namate." Mappikkiri ka to ka, ah. De seddi natama kalau ko pa umuru kelas 5 SD nakenna jantung, 11 taung umuruna, manengka jantung kenna namate. Pada seddi ko de natama kalekku. Nasaba magai biasanna nakenna jantung tau macommo ladde e. Kan makkero di. Biasanna nakenna jantung, hadirin yang kami muliakan, tau paccecerengnge. Biasanna nakenna jantung tau sekke'e. Itu tau sekke manari ladde nakenna jantung. Maga iyana tollo bolana masela, napanasami illo gaganna, pettu jantung na mate. Aga sekke. Ya, itu. Nah, saya percaya hampir-hampir bu, Pak, di. Tapi untung saya ingat, hadirin yang kami muliakan, engka pale ayat ilalenna Quran kada fa'alul lima yurid. Napigau'i Puang Allah Taala gaga napoji. Innama amruhu iza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. De gaga-gaga masussa bu, Pak, ku Puang Allah Taala melo. Tapi de to gaga-gaga magampang ku Puang Allah Taala tia. Nah, karena itu hadirin yang kami muliakan, tentunya kita semuanya punya harapan bahwa tahun 2023 yang akan datang besok ini, Mudah-mudahan lebih baik, Bu, Pak, daripada tahun 2022. Maningka pede maningka paddissengetta, pede maningka teppetta, pede maningka tauta ri Puang Allah Ta'ala. Insya Allah itu yang bisa, apa namanya, mengantarkan kita selamat dunia akhirat. Inilah yang perlu kita perbaiki, Bu, Pak, di. Nah, karena itu saya juga sering ditanya, "Ustaz, aga jolo baca-baca ko tahun baru i? Aga tabaca kira-kira, Bu, Pak, ko tahun baru i di?" Hah? Aga na kira-kira le baca? Iya ko iya, Bu, Pak, ka de to gaga ji tu, Bu, Pak, sikirang ditentukan oleh Nabi, to panritata mi tu karangi. To panritata mi karang itu, aga senna doae malam tahun baru. Maka melo ka makko, melo ka makko, jadi sesuai dengan kebutuhanta. Salahkah kalau kita membaca doa yang dikarang oleh ulama? Makkedai Darul Ifta Mesir, tidak jadi masalah. Yang penting jangan kau katakan bahwa itu hadis. Nggak salahnya. Kallolo umpamanya, millau doang malam tahun baru ka, "E Puang, tennapodo kasi engka dalle'ku nawedding mabbene matu." Salah ga kira-kira? Tidak salah. Cocok sa. Anakta hadirin yang kami muliakan makkotoparo. E Puang, depa kasi gaga jamanna anakku, tennapodo kasi lolongeng matu jama-jamang anakku tahun 2023. Seperti itu salah ga? Tidak ji. E Puang, masumpa saddi pappeneddingnge nasaba pura engka virus corona, de gaga makko-makkoe. Ya Allah, bukakan pintu rezeki, silakan baca, nggak jadi masalah. Makanya ko iya, Bu, Pak, doa paling bagus itu, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Ini harus kita baca. Magi na makkeda makkoro, Bu, Pak, nasaba inaro pariloloang kaminang mega nabaca Nabitta. De nengka nella ilalenna siesso siwenni Nabitta. "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Yang kedua, magana ero pariloloang makanja nasaba nacakup semua artinya. Illaui decenna lino, illaui tu decenna ahera. Kemudian yang ketiga, magi na makanja ro ibaca nasaba tissengngi bettuanna. Aja lalo sembarang parilolo tabaca ko de tissengngi bettuanna. Magai, legge tillo lengi pole. Meki makkeda pappaji bosi, lempa loppo, Pak. Pangillo bosi tabaca. Nah, inilah hadirin yang kami muliakan yang perlu kita perhatikan semuanya. Kemudian selanjutnya, Bu, Pak, bahwa salah satu, Bu, Pak, yang bisa memotivasi kita, berre weddingngi napaturungi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala lino ahera, terutama, Bu, Pak, iya atitta tapakanjaki. Niat itu. Niat tapakanjaki, Bu, Pak. Namo aga tajama ko majai niatta, de natarima Puang Allah Ta'ala, de gaga gunana itu. Makanya makkeda Syekh Shalih Al Utsaimin dalam syarahnya Riyadus Shalihin, apa kata beliau? Makkeda yang pertama sekali nanti diperiksa di akhirat itu niatna tauwe. Masa makkeda Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa." Niatna pertama te, Bu, Pak, naparessa matu Puang Allah Ta'ala, kata Syekh Shalih Al Utsaimin dalam syarahnya Riyadus Shalihin. Niatna pertama, magi, Bu, Pak, niatna aga senna naparessa? Nasaba engka tau, Bu, Pak, maka kanja irita, tapi ternyata maja niatna. Makanja memang irita, tapi maja niatna, mena solangi tau, makanja niat dulu yang pertama dilihat. Ya ko makanja niatna, Bu, Pak, insya Allah maccio itu manu makanja. Magi na niat na perlu, Bu, Pak, ipakanjaki, karena perbuatan itu sekali lagi dinilai dengan niatnya. Agi-agi taniakeng, ya talolongeng, hadirin yang kami muliakan. Yang kedua, magi, Bu, Pak, na niat perlu dipakanjaki, "Ma kana lillahi fahuwa muttasilun." Narekko Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, yakkattai narekko engka ijama, nomoro siddi napakkeappalangiki, nomoro dua natulungi Puang Allah Ta'ala. Itu intinya. Jadi makanya engka kami tajama karena Puang Allah Ta'ala, insya Allah, Allah akan menolong kita. Itu. Yang selanjutnya perlu kita perbaiki, Bu, Pak, termasuk tu sifat yang perlu dipakanjaki bare manyameng nyawata. Itu sifat. Engka to taneka makkeda, "Ustaz, aga le pigau, aga ibaca-baca bare kebbengngi." Manengka koro magguru ro na lagi du kebbengngi. Aga le baca naseng, Ustaz, ko siping te bare denitaki polisie. Manengka ko marro me ya guru iro. Aga le baca naseng, Ustaz, bare masempo dalleta. Maka ka makkuihe. Iya ko melo ko makanja, engkopa yase'na itu. Yaggurui nakebbang, yaggurui ke, aggurui makkeda pekku carana na makanja sipae. Apa iya ko makanjai sipa'ta tu hadirin yang kami muliakan, makanjai sipa'ta, namo loki ki napassalama toki Puang Allah Ta'ala. Apa namo kebbako ko maja sipa ko de, namassa ko tetette ko mate. Engka panga kuro. Kampunna tauwe. Yaro pangaero kebbeng. Mawetta te bangkung. Dinanre. Mewa ero pangaero, mega to nalori. Tapi ternyata masyarakat macca to male kassi. Najimpui matanna. Ero to kebbang nang ero pangaero dinakkita. Yassibampa ini. De nanre bangkung, tapi leba palengi aju. Bonya mate. Pembelajaran apa yang kita ambil, Bu, Pak? Namo kebbakko ko maja sipa'ko, tettako napanrasa tauwe. Namo pekko tanrena pangka'ta ko maja sipa'ki, tettaki napanrasa tauwe. Namo sogiki ko maja sipa'ki, tettaki napanrasa tauwe. Dan yang perlu kita ingat, Bu, Pak, tete gare. Iyanatu sinnangngi Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laipoang ku Puang Allah Ta'ala kada, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Iko Muhammad, makanja ladde sipa'mu. Magi kira-kira, Bu, Pak, na sipa'nami Nabi Muhammad, laipoang kana makanja ladde sipa'mu. Padahal Nabi Muhammad itu kan orang pintar. Buktinya kan, nisseng maneng bettuanna Korangnge. Idi ka basa nata maccarami ko upa dene rissengnge. Si banyak kita tidak tahu rahasianya Al-Quran dan lain sebagainya. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia tahu semua penafsiran Al-Quran. Tapi kenapa Nabi Muhammad tidak pernah dikasih tahu bahwa macca laddeki ku Muhammad? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, upama garetta Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, coba baca sejarahnya. Engka ko kitta Ar-Rahiqul Maktum, As-Samailul Muhammadiyah. Ada semua di situ, Bu, Pak. Magaretta Nabitta, tapi de nengka nepora Nabitta kan magaretta ladde ko Muhammad. Coba gare. Kenapa Nabi Muhammad, Bu, Pak, dikamakan, "Wa innaka la'ala khuluqin azim," makanja ladde sipa'mu. Apa kira-kira, Bu, Pak, rahasianya sehingga seperti itu? Salah satu rahasianya sinnangngi napodang Nabi Muhammad karena makanja ladde sipa'mu. Yang pertama, Bu, Pak, meki napissengi Puang Allah Ta'ala makkeda namo pekko tanrena pangka'mu Muhammad, namo pekko accamu, namo pekko sogimu dan lain sebagainya, iko majai sipa'mu de to gaga to pojiko. Inaro idi umma'na parellui. Inilah. Inilah, Bu, Pak, salah satu manfaatnya parellu pada loki mehe pada pakanjaki sipa'ta. Aja ne powaki makkeda sipa majae, sipa makanja, kan tissa maneng motu. Iya nengka pabbalu, terutama pabbalu balewe, iya nengka passampuri yawana balena i makalasi tu. Ajaiwi. Mega rita. To, mega rita, nappa sisenna matu pertama kompe, la cedde bani. Aja, hadirin yang kami muliakan. Aja. Pabbalu tua, ta 10 jareji nabawa, kenro manu mala tua liwa eganna. 10 jareji na ero ta saja liter ero. Ta 20 liter si, kenro sia mana lonna tua, pai onramu apa dara anumu. Dara tu mana tal liwa-liwa eganna. De toga je mucampuru sirup dan lain sebagainya. De bu pana wedding curigai te to, tapi manu misalnya ka magi na mega ladde. Nah, magi na mega ladde. Nah, ini menjadi persoalan itu, Bu, Pak. Inilah persoalan, hadirin yang kami muliakan, pada loki mai. Sifat itu perlu sekali. Makanya segala bentuk ibadah yang dia diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, muaranya satu adalah perbaikan akhlak. Ya, akhlak. Passumpajang, mappuasaki, sifat itu mepakanjaki. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya sholat itu dapat mencegah kita dari perbuatan keji dan mungkar. Engka to tanai ka wenni, karena ada pengajian tadi malam di Pinrang, Ustaz. Engka gejero tanra-tanrana sempajang ko natarima Puang Allah Ta'ala. Aga tanra-tanrana sempajangnge ko natarima Puang Allah Ta'ala? Makkana ka idi tu ya seddinang ko runtu ilalang aya siba hadis makkana makko tanra-tanrana ko na aga senne. Makko tanra-tanrana he. Makkada natarima sempajangnge Puangnge. Cuma ada memang makkada engka yaseng rukunna, engka yaseng wajibna, engka yaseng sunnahna, engka yaseng makruhnya, engka yaseng marusakeng. Iyaro rukunna, sunnahna, iyaro tapakanjaki aga senna jamai. Iya ko makanja nie, insya Allah yakin natarima Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki sara'na majjenneki, pakanjaki sara'na majjenne. Ko majjenneki nalinrota mi tapakko ko tu majjenne, manessa de natarima Puangnge. Apa ulue mi suro sapu makko ta nalinroe. Maka tasaddi maka makkuiro. Majjenneki na gangkakko mi. De na marica sikkuta, de natarima Puangnge. Ka makkuiro. Nah, terutama masalah husu pakanjaki. Nah, itu. Termasuk juga, Bu, Pak, ko meloki mitai tanrana itarimai sempajanna. Iya ko engka tau, hadirin yang kami muliakan, makanja'ni sipa'na, insya Allah natarima sempajatta itu Puang Allah Ta'ala. Makanya, saya ndak tahu derajatnya ini. Hadis apa ini mengatakan, "Man lam tanhahu salatu anil fahsai wal munkar, falaisa minallahi illa bu'da." Nigi-nigi to massempajang, na pede maja sipa'mi, pede mabela tu pole ri Puang Allah Ta'ala. Engka to massempajang, Bu, pura massempajang makalasi matoi, pura massempajang magalampa toi maggosip, orang yang seperti justru jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kiriki. Iyana kapang naseng tomatoa, kalau magampang itu sempajangnge, tapi pernah ada sempajangnge mawatang. Itulah yang penting sekali. Wettunna nasala Pangulutta Umar ripodangngi to, makkada yanu kanja paga sipa'na ko masigie. Nappa makkedai Pangulutta Umar, "Na makanja mana sipa'na te laleng masigie. Iyami tu meri, tapi saliwengngi matu aga napigau." Nah, iyanaro matu saliwengngero, idi paggalungnge aga tapi ko senna galungnge. Aga tapigau, itu kata cappuri pitaunna tauwe. Nah, karena balau nasappa, padahal paloangi nuna tu mangesai. Ya, itu yang menjadi persoalan. Okkoki kantoro'e matu, bagaimana dengan kantor? Majjamaki, okkoki aga senna, apapun yang kita kerja. Nah, usahakan, Bu, Pak, sesuai dengan ajaran agama Islam. Nah, kemudian, hadirin yang kami muliakan, termasuk yang perlu kita pikirkan itu adalah harus ki banyak-banyak bersabar dan bersyukur. Lino yonroi he, pada tapahattu, manessa ladde aya'na Puang Allah Ta'ala kada, "Inna ma'al usri yusra." Pura si masussa toi manyameng si, pura si manyameng tu masussa si. Makkuero. Jadi tidak ada manusia itu yang selalu senang, tapi tidak ada juga yang selalu menderita. Pasti ada kalanya dia, apa namanya, senang, ada kalanya dia, apa namanya, dia masussa. Nah, karena itu pada loki mehe. Narekko natujuki, Bu, pappesussa, sabaraki. Ko natujuki pappenyameng, engngerangngi, sukkuruki ri Puang Allah Ta'ala. Kenapa, Bu, Pak, perlu kita bersabar? Karena ternyata sesungguhnya segala sesuatu, Bu, Pak, di dunia ini telah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natoro maneng te, Bu, Pak, Puang Allah Ta'ala tu. Kemudian carana Puang Allah Ta'ala mangatoro tu adele Puang Allah Ta'ala. Engka tau, Bu, Pak, malasa, engka tau sogi, engka tau magala. Jangan kita, Bu, Pak, menilai orang bahwa ai de nadele Puang Allah Ta'ala. Masa iyaro sogi iya maperri. Siladaka massumpaja, siladaka lo masigie, masa palla sanga, nalena tuli madising. Karena ada yang seperti itu kan, karena waktu topa makkasiwiang, salah ki kalau kita nilai seperti itu. Kenapa, Bu, Pak, kita salah? Tinggal bagaimana caranya kita menyikapi. Tasengamme, Bu, Pak, malasaki, tappa taseng aleta nacalla Puang Allah Ta'ala, belum tentu itu. Tasengamme madising to maja sipa, makkada pappenyameng nolongeng, belum tentu. Belum tentu. Makanya ketika turun ayat itu, kalau nggak salah ayat 123 surah An-Nisa, "Laisa bi amanikum wala amani ahlil kitab, may ya'mal su'a yujza bihi." Artinya itu, nigi-nigi tau, Bu, Pak, mappigau anu masalah, pasti kita dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro, makkeda Pangulutta Umar ni senna Abu Bakar, "Ya Rasulullah, masessaki tu pale ko makko itu, Pak. Idi maneng ummata, kita tidak terlepas dari dosa. Kita semuanya punya kesalahan, kita semuanya punya dosa, kita punya semua kekeliruan. Berarti magani pale matu di esso ri munri." Tappa makkeda Nabitta, "Iko Abu Bakar, yaddampengi dosamu pole ri Puang Allah Ta'ala. Kamu," katanya Abu Bakar, "diampuni dosamu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Apa maselang wettunna turung ero ayat ero, "May ya'mal su'a yujza bihi." Maselang Pangulutta Abu Bakar. Kalau bae de na tu tama surga tu masessa na tu, Pak, pura maneng pigau dosa we. Tappa makkeda Nabitta, "Iko yaddampengi dosamu, Abu Bakar." Makkeda Nabitta, "Bagaimana caranya saya diampuni dosa saya?" Makkedai Nabitta, "Ka pura ko malasa, pura ko natuju abala, pura ko natuju sussa, semua yang Anda menimpa kamu ini, Itu semuanya adalah pelebur dosa. Jadi, Bu, Pak, ko malasaki itu, sabaraki. Magi, Bu, Pak, ternyata orang-orang yang sakit itu banyak sekali faedahnya. Wedding jaji, Bu, Pak, tu malasa, meloki napasadar Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji, Bu, Pak, tu malasa, meki napaistirahat Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji, Bu, Pak, malasaki, nasaba mega dosata, melo naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala. Inilah yang paling perlu. Luar biasa itu, Bu, Pak, penyakit, Pak. Makanya ada ulama itu, kalau nggak salah mazhab Hambali itu yang mengatakan, aja naji manre pabbura ko malasa ko, appisona maneng ko Puang Allah Ta'ala. Ya, ulama-ulama dulu itu kalau dia sakit, dia langsung manre pabbura. Yapu di makkokko, bae nappaki, ai, dia paje tu malasa, tu malamena BPJS. Apa ipassedia tu, tu malasa matu, tu tama rumah sakit, dia nasiaga wajah. Nah, ulama dulu itu tidak seperti itu. Nasaba nanggai pammase tellae, Bu, Pak, lasa, dia menghadapi. Mitta pi umpamanya mapeddi ulunna. Ai, siaga tongeng pi mapeddi ulunna, nappa manre pabbura. Siaga tongeng pi itu artinya dia rasakan dulu penyakit itu, baru makan obat magai, bare engka na dosana cappu, engka dosana dampengi Puang Allah Ta'ala. Yapu idi, ai, nappa ki cede, tappa tu manre na bodrex, tu manre na prokol, dan lain sebagainya. De to, Bu, Pak, na salah. Tidak salah ji. Nah, cuma, Bu, Pak, kurang itu apalanna. Nah, karena itu, ini, Bu, Pak, perlu kita pikirkan. Nah, yang jelasnya adele Puang Allah Ta'ala. Iya ko tapigau moi parentana Puang Allah Ta'ala, hadirin yang kami muliakan, na bertubi-tubi banyaknya ujian, yakingi, makkada insya Allah, Bu, Pak, iya tu agaga melo pole tujuki, insya Allah pappedece matu munrinna. Rajin moki massempajang, rajin moki mappuasa, makanja mo sipa'ta, napede mega paccobana Puang Allah Ta'ala pole, yakingi, napasellei matu Puang Allah Ta'ala deceng itu. Sudah satu minggu ini saya selalu cerita itu. Sudah satu minggu, Bu, Pak. Karena engka waccarama baru-baru Jumat yang lalu, karena wenni. Satu minggu yang lalu saya ceramah di Ukarobbai Luboki. Maka tu Jumat. Terus saya sudah khutbah Jumat itu saya kasih tahu orang bahwa iya ko meloki napassalama Puang Allah Ta'ala, rahasianya yang sering saya sampaikan, makkada inna sirran najati fil hayati ihsanu silati billah. Iya ko meloki napassalama Puang Allah Ta'ala, meki salama lino, salama akhira, kakellai pekku carana napojiki Puang Allah Ta'ala. Iya ko napojiki Puang Allah Ta'ala, namo kenroki monro, insya Allah kita akan tenang dan bahagia. Tapi ko nacecceki Puang Allah Ta'ala, walaupun kita berada di tempat manapun, kita akan tetap gelisah dan kita akan tidak mendapatkan keamanan. Jadi, ero lopoangngi tauwe. Jadi, makkadaka, uppanna-uppanna namakanja mo carata pigau parentana Puangnge, natujuki abala, insya Allah engka deceng matu munrinna itu. Ero ya, Bu, Pak, puraku makkatoba Juma, purani makkajuma tauwe, massuna pole masigi. Kan di Pinrang itu sama juga, mungkin di Sidrap ada namanya engka tu ko esso Juma, imangke engka tu mabbagi nanre. Engka tu mabbagi nanre ko pesantren kuro. Walai dua, paling siddi ro sapiri kuro. Kamatu ko pura makkajuma yanre. Purana makkajuma te, Bu, Pak, buka ro anre leppang meka lowite boy ayam geprek isana. Ladanna liwa eganna, kaka bae tu mapesse ku anu e. Yanre bang naredde tu mino je leppang amil leppang, Bu, Pak, aga sanna koro kiosna te melli aga sanna melli wae rinung. Melli ka dua, tassiddi ku siboro sapiri e. Pas massuka, Bu, Pak, pole aga sanna koro toko ero, tattumpu ajeku. Peddi paga. Indo kajeku tattumpu be tallope. Maddara colo naseng ugi e. Tennia apa tu bae pesse pa liwa peddina. Tappa lo wingngerrang nang kaiya inang pura maccarama, karo ko pura mpigo parentana Puangnge, pura ko makkajuma, pura ko mang, pura millo doang. Magi nang kaiya tattumpu ajeku e. Kaka, pasti engka matu deceng napapole je. Engka deceng matu napapole. Engka decenna matu napole. Saya yakin. Nasaba de tolo kiro sala, bana ketapa tattumpu ajeku, diku mato walliang wae rinung, tana to tandina tau e. De tolo korupsi apa nanre ko matoa sipalle bawang, majasa tu ko anak pesantren masso na maliwasa gurunna. Kan makko to. Makanya masalah tosi tu guru bang masso na madoko maneng anak gurunna. Nah, jadi iya malah tona ka dua mi wala tassidikku. Nah, suna wae maddara colo peddi paga, lettu na koro jalan raya ro, pai mangitu mopi. Nah, ternyata engka keluarga pole Malaysia koro Paccini. Koro Paccini ro. Paccini Baranti to. Engka keluarga pole koro pole Malaysia, yolona Juma na lettu. Upodangi ro anggotaku makkadaka, talawanu. Taloko ro Paccini mita pa Malaysia. Alattu na koro Paccini, witani ajiku, we, peddi paga. Makkada ya keluarga maga ko, kawe maddara ajiku tattumpu, makkada engka minyak batu muala he. Aga bettuanna Bu Pabbennengnge, de na tattumpu ajiku, de gaga minyak batu hadiahku. Coba. Okkoni ro monro uparasiana, kena mu deceng nai he, pamanassa minyak batu asli e. Ada nakana madodo pa hadiahna, kan makkutosi ro makasana paccobana Puangnge. Pa, majasa tu kutu tattumpu. Maka lengi satu kapa kutu tattumpu, na di 5 juta ya lengi. Ya, jadi pabbura ya lenga to. Ah, di sinilah Bu Pak saya paham bahwa ternyata bennengnge de na tattumpu ajiku ai. Dega, de ulolong minyak batu. Apa nasubbu te minyak batunna? Kan makkoro to. Tattumpu ajiku e. Alhamdulillah. Engka mopi minyak batu yaseng tu pajani ajiku. Berarti ko tattumpu aji, ala betul sesaro. Itu, Bu Pak, makanya kita selalu husnuzon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuli pakanjaki kapatta ku Puang Allah Ta'ala ko natuju ki abala. Tappa upokka kade, engka batu pappedecenna e. Makkomo tudakku, tudakku, lepinu na milo. Jadi dua ni lolongeng. Kaka, alhamdulillah. Ah, jadi hadirin yang kami muliakan, inilah yang perlu kita ingat bahwa Allah itu maha adil. Dan memang kita itu, Bu Pak, orang-orang yang beriman, kita tidak akan terlepas dari ujian. Ahasiban nasu ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun. Surah Al-Ankabut. Apakah manusia mengira dibiarkan mengatakan amanna, kami beriman tanpa diuji? Pasti nauji ki Puang Allah Ta'ala, hadirin yang kami muliakan. Banyak sekali ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi alhamdulillah, Bu Pak, paccobana Puang Allah Ta'ala kui di atanna e, ujian itu pasti sesuai dengan kadar keimanan kita. Pede matanre teppa'na tauwe, pede matanre paccobana tauwe. Seperti itu. Pasti idi tu rajing massumpajang, banyak juga ujianta. Idi bangsanata maka tu juga ujianta, dan lain sebagainya. Nah, karena itu, sebagai Bu Pak, apa namanya, sebagai kesimpulan kapan dalam ceramah ini, nah, saya juga kurang sehat sebenarnya. Kesimpulannya bahwa iya tu idi rupa tau, Bu Pak, pasti engka maneng kesalahatta toh. Pasti kita punya kesalahan karena ini tahun baru. Mari kita introspeksi diri kita, Bu Pak. Bettuanna ko mega salatta, tatobaki ri Puang Allah Ta'ala. Kenapa, Bu Pak? Karena ternyata ya ko tobaki itu, Bu Pak, tobat itu dapat menghapus segala dosa. Namo pekko loppona dosata ko tatobakengngi, naddampengi Puang Allah Ta'ala. Engka to taneka, itu ayat, "Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Ustaz, pekko ero aya'e, de naseng naddampengki Puang Allah Ta'ala ko tu musyrik. Berarti mattentuni tamaki ranaka ka makkuihi. Iyami na de naddampengki Puangnge, ya ko mate memang ko de mutoba. Yapo ko tobamu ko nappa mate magala ko massoro tello ko ri saloe he. Magala ko mappano dan lain sebagainya. Senna metta-metta kai sale je jama-jamangnge, taddampeng apa pajana. Nah, naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala. Tapi ko de tapajai ero nappaki mate, na de naddampengi Puang Allah Ta'ala. De nappuasa tauwe, maja sipa umpamanya to de nappuasa. Wedding jadi nassempajang tassiseng-siseng. Pappada biasa wettu takallolo to de maderri de nassempajang tauwe. Wedding sajaji naddampengi Puang Allah Ta'ala ero. Ko melo ito. Ko melo pa wedding naddampeng, tapi ko ero mappaddua ero massoro tello pake ko melo de pajaiwi. Wettu mate. De gaga addampenna tu. Nah, jadi namo pekko dosana rajanna te, Bu Pak. Kalau dia mau mengakui kekhilafannya, mau mengakui kesalahannya, maka insya Allah, Bu Pak, cappu dosata naddampengi Puang Allah Ta'ala. Nah, mari kita bertaubat, Bu Pak, di akhir tahun ini. Nah, kemudian selanjutnya, itu taubat itu dapat mengganti kebaikan. Innal hasanati yuzhibna sayyiat. Nah, ya Bu Pak, narekko tobaki, naselle Puang Allah Ta'ala ero gasanna asalahatta mancaji pappedeceng. Puraki mappigau anu masalah, tapalisu gaganna tauwe, pura yala ro, napancaji pappedeceng Puang Allah Ta'ala. Kemudian selanjutnya, taubat itu juga dapat mensucikan hati. Ya ko tobaki, Bu Pak, insya Allah napaccingi atitta Puang Allah Ta'ala. Ya ko mapaccingi atitta, inilah yang bisa merasakan kenikmatan. Apalah gunanya harta, apalah gunanya tahta dan jabatan, istri yang cantik dan lain sebagainya, kalau kita tidak mendapatkan ketenangan hati. Makanya salah satu hal yang dapat membuat hati kita tenang, kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. dan selalu mengingat Allah sesuai dengan ayat, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Ketahuilah bahwa sesungguhnya mengingat Allah itu hati bisa menjadi tenang. Kemudian hadirin yang kami muliakan, selanjutnya taubat itu dapat mendatangkan rezeki. Yako tobaki butuh bupa, ma itu tobata mappapole dalle. Kemudian dapat, apa namanya, mendatangkan kekuatan. Kega na tellae. Kan ero tellae toba bupa de tu nakkada toba na, toba na, toba na, tapi engka sarana. Engka sarana, ko makalasi ki, paje makalasi. Kega na. Ero denre ero, mabbalu bale, engka pallanggana. Pasti orang lihat, "Paja kalau melli bale ko, pana kalasiang ma." Sisenna tobaki, tale passampune, lisu be madalleta. Tapi ko manennungengi makkoro, tia tauwe. Matti maggabaki na masalah nu tatimangettai, mabela tauwe. Tapi ko tobaki pajero, insya Allah rezeki akan kembali. Kemudian selanjutnya, hadirin yang kami muliakan, taubat juga menjadi sebab keberuntungan dunia akhirat. Karena itu, sebagai kesimpulan, Bu Pak, dalam ceramah ini, bahwa hari ini adalah hari terakhir tahun 2022. Saya ndak tahu, Bu Pak, nalemopi ga umuru malampe Puang Allah Taala naweddikki siruntu. Kita ndak tahu. Kita ndak tahu, Bu Pak, apakah kita, jangan sampai ini pertemuan terakhir kita, kita ndak tahu. Nah, dena risseng, karena pinrangi mopi ko Puang Allah Taala sunga, aja gama puraki matu, lisuki bolata tappa mateki, ini mungkin saja pertemuan terakhir. Karena itu pada loki mai, pada kita sadari bahwa dunia yang kita tempati ini hanyalah sementara, akhirat selamanya. Maka fastabiqul khairat, mari kita Bu Pak berlomba-lomba berbuat kebaikan. Mudah-mudahan pada namaseki Puang Allah Taala ri lino, namaseki Puang Allah Taala ri akhirat, insyaallahu taala. Sebagai penutup, mari kita sama-sama berdoa. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.